Coba lafaz nyang teubiet nyan, beusabe-sabe beubeurguna. Nyan keuh peugah Rasulullah. Nyak beuguna tiep-tiep tanyoe peuleueh lafaz, pergunakan pada tempat yang gét. Nah, di situ bak subhanallah untuk sampoe akhé. Habéh geupeuampon dosa lé Allah. Nah, meunyoe neutanyong lam buku jeuet teumanyong. Walaupun kita peugah bahasa Tibet, jeuet tanyong babah laén, nyan sistem dialog berlaku. Nyoe Teungku, kan Teungku ka meurat dosa ngon manusia. Kadang-kadang mungkin dari kamoe nyoe antara ngon apa, kadang-kadang tanyoe hana sadar dosa. Tahu-tahu tapeugah até gob. Tanyoe hana teupeue bahwa gobnyan ka teupèh kata-kata tanyoe. Kiban maksudnya? Dosa tanyoe hana teupeue, lagèe mama hana teupeue sama sekali bahwa tanyoe menyakiti, kata-kata tanyoe menyakiti hati gobnyan. Nyang teupeugah awaknyan hana beurencana untuk sakét. Ya, hana beurencana, ya, betul. Nah, kembali pada rasa ureueng meuiman. Ureueng meuiman diusahakan tutoe nyang tateubiet bèk sagai nyang meulibatkan sakét até. Tutoe. Nah, tutoe watèe tateubiet nyang bagi ureueng meuiman, setiap perkataan yang kita katakan, tolong usahakan jangan sekali-kali bisa menyakiti hati orang lain. Berarti meunyoe banding demikian daripada akun Nabi, nyoe nan nyang keunoe tawa. Nyang beusifeuet-sifeuet tareubèh, beusifeuet watawasau bil haq, beusifeuet watawasau bis sabr. Berarti iteubiet nan tutoe nyan bukan, tidak boleh tutoe yang tidak punya kesadaran. Hanjeuet tutoe nyoe nyang hana sadar kepada diri.